Ku nos ta bai sluit af i firma. Promé eigenlijk keer bisa un kos riba e vakbond. Pasobra e vakbond aki ta hopi profeshonal i nan tin kurason riba un bon lugar. Ya. Den nan komunikashon esei tabata kla den e besprekingen aki, esei ta uno. Pero tambe eigenlijk ku nan ta komprendé kon respaldo ta i nan ta eigenlijk komprendé tambe ku tur kos ta konektá ku otro. E bienestar di e empleadonan ta konektá ku respaldo su bienestar. E bienestar di respaldo ta konektá ku e bienestar di e klientenan. Ya. I asina nos a papia ku otro. Kiko nos por hasi di e addendum pa e cao aki i kiko e tin di diber ku e bienestar di tur hende. I nan ta soshal. Ya. Pasobra inflatiecorrectie ta bira un sierto bedrag. I esei ke men ku esunnan ku tin un sueldo mas abou ta haña un persentahe mas ariba den subido den nan sueldo. Esei mi ta haña hopi great di vakbond i asina mester ta. Esunnan ku tin mas mester duna na esunnan ku tin ménos. Oké, nos tin dos hende di respaldo tambe. Keilinda, boso no ta wak, pero Keilinda i Shalini i nan tin, nan tambe ta hopi, hopi profeshonal. Nan a traha hopi, hopi duro. Keilinda, ya, de bes en cuando, Keilinda a hasi respaldo lean, hè, eigenlijk. Asta mi a pensa ku Keilinda bo ta parse un tiki e makamnan di antes, pichiri, no? E trabou ku bo a hasi tabata perfecto, ya. Nos a kambia hopi den un temporada kortiku ku ta eigenlijk di tin di deber ku Keilinda su maneho finansiero. I Shalini, Shalini heeft heel veel schokgolven opgevangen, ja. Una bes ku bo ta, bo tin ku bai papia riba cao, bo tin ku tuma desishonnan den respaldo, tur kos ta kompliká. Anto mi ta respektá Shalini hopi den su forma di vang op e schokgolvennan pa nos empleadonan. Bon, e cao, importante pa kambia un cao, mi ta kere ku si mi ta dividí e cao in den su puntonan, pero abo ta bai mas detayista riba den dje. Eigenlijk, ja, tin kosnan ku bo tin ku kambia despues di e temporada ku nos a haña di ja, skarsidat. Ainda tin skarsidat, boso sa esei. E temporada di Covid, e problema di e wachtlijstennan, e problema di e verblijfsafdeling, tur e kosnan ei. Eigenlijk, awor aki nos por kambia un tiki kosnan atrobe. Nos por korigí kos, ja. Nos por korigí, por ehèmpel, de inflatie een klein beetje, de eindejaarsbonus, de pensioenbijdrage. Nos por korigí kos den e cao addendum aki. Esei ta un punto importante. I di dos ta, nos por bira hopi mas efisiente. Anto eigenlijk efisiente i eigenlijk realístiko den sierto kosnan ku nos ta hasi, manera e onregelmatigheidstoeslag, kon nos ta andando ku esei. E di tres ta, nos ta bira mas prestatiegericht. No, nos tin choice, no? Eigenlijk nos tin ku purba hasi buska na banda klaramente di kalidat, nos tin ku buska pa solushonnan inteligente i nos tur na Aruba, na Respaldo, tin ku bira hopi mas efisiente, mas prestatiegericht, ya. Pasobra tin skarsidat i nos tin ku pone nos maneranan i medidanan na un bon lugar. Eigenlijk nos tambe ta wak na e Nieuwe Burgerlijk Wetboek, ki men zei ta un penultimo parti. E Nieuwe Burgerlijk Wetboek zegt ook iets over relaties en dergelijke, relatiepartners, anto e definishon di relatiepartners tambe ta inkluí den e addendum aki. E último ta ku e ta un cao addendum humano, pasobra nos ta wak, por ehèmpel, nos ta komprondé ku, por ehèmpel, si un mayor ta fayesé di un empleado i bo ta haña 3 dia so, esei ta kortiko, esei ta hopi tiki eigenlijk. Den futuro por ta nos por wak pa rumannan tambe, esei tambe ta hopi kortiko. Anto den lugá di 3 dia hende ta haña 4 dia liber pa, ja, si un hende manera importante, manera bo mayor a fayesé. Despues di tur e turbulensia ku Respaldo a mak mee, no tabata un momentonan fásil. Diferente situashonnan ku ya konosí, ku asta un departamento mester a sera. Pero los di tur e situashon aki, toch por yega na, ta kontentu ku nos por yega na palabrashonnan, na unda ku tin mehorashon pa e kondishonnan laboral, primario i sekundario pa e trahadónan den miembronan laborando na Respaldo. Un di puntonan sigur ku komo vakbond, komo ABV, nos tabata push i pa e miembronan tambe, ta e parti di e prima di penshun, ku den e penúltimo protokòl tabata ku e lo wòrdu hisa gefaseerd, pero dor di inkorting di 5,5% mester a entregá. E lo wòrdu bevroren, pero dor ku aña aki òktober E pensioencontract a vence, dus nos tin cu negocia un pensioencontract nobo. Esey ta pone cu e urgencia tabata pa push pa firma CAO aki mas lihe posibel, prome cu e periodo pa yega e 10% na unda cu e trahadonan, dus e werkgeverspremie ta bira 10% y e werknemerspremie ta 5% caba cu un total di 5%, mescos na hospital, mescos na IMSAM y na unda cu nos por negocia e pensioencontract mas comodo y mas husto y tene gelijk. So e bedoeling ta pa nos tene, nos ta purbando como ABV door cu nos ta un sindicato, nos ta den instelling di respaldo, nos ta den hospital, nos ta den IMSA, nos kier tene tur e condicion aki gelijk. Y esun cu keda atras ta respaldo. Dus awor aki cu e firmamento aki, e bay in met terugwerkende kracht entrante 1 januari, na unda cu ta bira 5%, na unda cu aki un par di luna nos por negocia e pensioencontract husto y unda cu e trahadornan di respaldo tambe merece e 5% y un mehoracion di pensioencontract. Dus esey ta un punto pa nos cu ta hopi cardinal. E otro puntonan cu sigur nos a trece dilanti e parti di inflatiecorrectie, loke cu a caba di menciona, door cu aña pasa tin inflacion halto di 7,5% y na unda cu esey ta un puntonan cardinal cu nos a propone cu un bes cu tin inflacion, e koopkracht bay atras, bo mester mehora e salario. Dus e ora e pa bin nos a yega un acuerdo cu un suma di 105 florin, un vaste bedrag, pasobra bay den porcentahe en bo no ta yuda esunnan cu salario mas abou, vaste bedrag pa juist yuda esunnan chikito cu salario mas abou y schouderhandje tin cu carga pa e chikito. Dus esey ta e parti mas social. By the way, tur puntonan aki tin un punto cu tin na mesa na hospital y na IMSA, so nos tin nan gelijk. Otro puntonan cu nos tin tambe cu pa aña y aña cu no a bay nos no a mira mehoracion ta e bereikbaar dienst. Pa aña e ta 25 florin pa dia, cu dia dia na aki e suma aki no ta van deze tijden. Dus nos a yega na un acuerdo cu ta bira en bes di 25 florin pa dia pa bereikbaar dienst, ta bira 40 florin pa dia. Otro punto nos tambe cu e periodo cu ta paga e periodiek kwaliteitsbonus ta bira juli en bes di nos a stap af di dos periodonan di april y oktober. Dus un vaste maand cu ta juli y ora e bo ta bouw op mas husto pa vakantieuitkering, ta mas social y mas fair. Otro puntonan ta e parti di e pas, aanpassing di textueel. E CAO mes, textual, bezig te worden aangepast. Y tambe tener en cuenta cu cambia di ley laboral. Dus mester up to date. Dus esey nos ta bezig cu tambe. Y e parti di herstel eindejaarsgratificatie. Door de inkorting, waar we mester versober, mester entrega. Awo, tegen het momento cu e trahador tin cu haya bek, loke cu ta tin caba. Dus e eindejaarsgratificatie. Di e 9 garantisa. Y tambe e prestatiebonus di 200 pa 300. Y asina tin diferente puntonan, e parti social ta, loke cu Dr. Kai menciona. Dus ban bisa ora cu mayornan fayece, den CAO tin solamente 3 BVD dagen, pero awor aki nos a pone un extra dag mas. Cu ta bira 4. Y tambe e reconocimento pa e parti di ban bisa ora cu tin relatiepartner, cu tin geregistreerd partnerschap, esey tambe ta reconoci. Esey tambe. Y ultimo, pa nos, cu ta importante, ta cu, como vakbond, bo t'ey pa miembronan. Dus ora bo ta sera un CAO. E ta conta eigenlijk pa tur hende, dus hasta e no miembronan. Dus mi ta kere tur sindicato ta maak mee e parti aki, e meelifternan, laga nos bisa asina, cu ta es, bo ta liber pa di ta si bo ta miembro of no miembro. Pero nos ta wak den practica cu no ta kies pa bira miembro, pero ora cu nan haya na situacion e ora ta core bira miembro. Pero miembro, ban bisa, t'ey pa respalda, pasobra nos t'ey como sindicato e dos partidonan cu ta sera e condicion laboral ta bo dunador di trabou y bo vakbond. Dus p'esey nos a bin cu un punto y esey nos tambe premira y nos tambe sigui ele. Un sign bonus di 150 florin, pero solamente pa miembronan. Dus no miembro no ta esaki. Dus esey tambe stimula nan tambe pa juist bira miembro, paso tur e condicionnan tur tambe disfruta di dje y no ta eerlijk pa e miembronan si, cu si ta afilia na e vakbond, pa haya tur e condicionnan. Dus esey ta e diferencia, pero nos ta social, nan por bira miembro, dus nos t'ey pa nan y mas miembro bo tin, mas miho. I bo t'ei no solamente pa bo miembronan, bo t'ei pa e organisashon tambe. So nos ta trahando duru huntu pa wak kon por yega na akuerdonan pa mehorashon di organisashon. I na final di dia nos tur, tur e empleadonan ku ta traha na e stichting aki kier pa tin pas, kier pa e sfeer ta bon i kier pa e kondishonnan ekonómiko tambe ta bon pa bo garantisá ku tur luna bo tin bo salario.